Edwards. Bas tu cefn I Green, mae'n ras wrtho fo ar Rushton. Cael ei wynebu gan Josh Green. Groesion dod I mewn tuag at Jordan Evans. Fletcher mae'n taro nebyn Darlington. Ryan Edwards. Fo ar ergyd, mae'n I dda fyd ar golwr Michael Jones yn isel yw'r dde. Ac arbediad o didog. Oedd y Bale yn chwifio bob ffordd o'i flaen. Williams ar gig cornel. Sutton dod I mewn, oedd I ar y postyn gan Sam Phillips yn wirthiol. Neb ar gyfil Sutton. Fo mo bod wedi dod ar Drenewydd ar y blaen. Williams ar gig cornel. Cael ei ffenio ymlaen tuag at Rushton a mae'n gefn y rhwyd o'r diwedd. 6 munud o'r hanner cyntaf weddill. 8fed gol o'r tymor I Nick Rushton. Derwyddon Cefn dim. Drenewydd 1. Jake Phillips ydy ti lawr I Nick Rushton. Rushton rwan angen cymorth. Ceisiwn debyg Steph Edwards. Yn bwysig gan Edge. Gwaith da gan Rushton. Breeze yn pigo fyny. Fletcher chodi dros ben. Mike Jones, gol o didog gan Alex Fletcher. Ac am weledigaeth gan Fletcher. Y Drenewydd yn dyblu mantais. Blair gan Simpson, dwi'n neu o gorid y bel I ffwr. Tipyn yn o Derwyddon Cefn. Rushton, mae Breeze yn sgwar. Jamie Breeze, cyfle o y bas braidd yr Llydan. Fletcher di gael un heno, mae di gael ail rwan. Y toma o dan y golwr. Y gynta dros di ben, yr ail o dan I gorff. Trydydd gol o'r tymor I Alex Fletcher. Sutton. Ryan Edwards yn ganol y cael, mae'n tipio I Green, mlaen I James Davies. Mae Davies yn onnewyd ymlaen fel eilydd. Cyfla I sgorio'r bedwaredd. A mae o'n gwneud hynny. 6 gol o'r tymor. A'r ail o'r tymor yn ebyn I gyn glwb. A tymor Derwyddon Cefn yn dod ddrwg I waith. Fletcher ymlaen I Phillips. Ymlaen I James Davies. Mae ti Cefn ar groes y gath. O, mae mewn drwy rwyd I hun gan Simpson. Oedd hi'n groesiad wych gan James Davies ar draws y cwrt 6, y corridor ansicrwydd na. Simpson yn troma yn troi hi Heibio Jones I gefn rwyd I hun. Phillips. Mae'n le gan Rushton lawr y dde. O'i flaen mae James Davies. Davies dio ddim yn cam sefyll. Mae'n y cwrt cosbic. Col ym ail o'r noson. James Davies! Y rhwydr 6 o'r noson. Gwrth ymosodiad chwim o 1 per y cae. I'r llall. Mae'r hat-trick rwan yn erbyn I gyn glwb. Sgwar mae McAllister a Fletcher. Fletcher. Fo a Davies yn chwilio am hat-trick. James Davies, os y gyfle am hat-trick. Tackle. Arbennig a mae'n rhydd ar a hir hat-trick. I James Davies. 7fed o'r noson I Drenewydd. A dim ond ar y cae sy'n chwarter awr. Derwyddon Cefn dim. Y Drenewydd 7. Yeah, hat-trick gyntaf fi, wel, yn y uwch gyngrair, so dwi'n obviously hapus iawn efo hwnna, so gobeithio dwi'n gallu neud o eto wrthnos nesaf. You know, they might say again, oh, it was a set play, the first goal, but, you know, when we've got good ball in the box, people who attack it well, and obviously when you've got, you know, people like Nick Rushton who are always alive when the ball's in the box, you've always got a chance of getting something, and that's the way it was. And then, you know, second half, we got a grip of the game really early on, and then just kicked on from there. So really good evening for us. Pleased with lots of aspects of the game, still things we need to tidy up on, and we look forward to Tuesday now, which is going to be a real big game for us Tuesday.